Helo, sut wyt ti? Popeth yn iawn. A tithe? Bydd yn onest. Sut wyt ti? O ddifri. Popeth yn iawn. Dwi'n iawn. Sdim byd yn bod. Wyt ti'n iawn? O ddifri. Sawl gwaith wyt ti wedi dweud, 'Dwi'n iawn', pan dy fod mewn gwirionedd yn teimlo'n unig? Neu mae gen ti ormod ar dy blât. Yn teimlo dy fod ddim yn ffitio i mewn. Neu ddim cystal â phawb arall. Yn teimlo nad wyt ti'n ddigon da. Yn sownd. A ddim yn gwybod sut i symud ymlaen. Pan fo rhywbeth ddim yn teimlo'n iawn, ond rwyt ti'n gwybod nad oes dim o'i le. Weithiau, bydd bywyd fel petai'n daith anodd drwy'r amser, neu dy fod yn teimlo ei fod yn llithro o dy afael, a thithe heb reolaeth drosto. Er na allwn gael gwared ar broblemau bywyd, gallwn eich helpu i ganfod ffyrdd gwell i ymdopi â nhw. Ewch i melo dot cymru i gael gwybodaeth am gyfleoedd, adnoddau a chyrsiau lleol i'ch helpu i ddod o hyd i ffyrdd i ofalu am eich lles meddyliol.